Inilah Desa Telogowuru, Kecamatan Guntur, Demak, Jawa Tengah. Sekitar 200 burung hantu hidup bebas di desa yang sebagian besar penghuninya petani ini. Burung hantu sengaja ditangkarkan dan dilepas liarkan untuk memerangi hama tikus. Burung hantu yang ditangkarkan petani desa Telogowuru ini merupakan kelompok burung hantu jenis Tito alba. Burung hantu yang dikenal karena matanya besar ini baru dilepaskan dari penangkaran setelah berusia 4 bulan. Agar tetap berada di area pertanian, petani membuatkan sangkar bebas atau rumah pagupon yang ditempatkan di setiap sudut area pertanian. Umumnya pagupon diletakkan di pertanian padi atau jagung yang sering diserang hama tikus. Budidaya burung hantu ini sudah dilakukan sejak 2 tahun lalu. Penangkaran berawal dari kejengkelan petani setelah mengalami gagal panen akibat serangan hama tikus. Jadi kami memelihara dari kecil itu sampai usia 4 bulan, kemudian kami lepas setelah bisa tangkas untuk menangkap tikus. Dulu hampir setiap tahun 60 hingga 100% areal tanaman jagung rusak diserang tikus. Namun kini, berkat burung hantu, hasil panen petani mencapai hampir 100% dan secara otomatis mendongkrak perekonomian warga. Agar burung hantu terlindung, pihak desa membuat peraturan larangan menembak burung. Siapapun yang melanggar larangan ini akan didenda hingga Rp2.500.000. Sebelum ada burung hantu itu, harga sewa tanah rendah karena hasil panennya juga rendah. Meskipun wajahnya cenderung menyeramkan, namun burung hantu sangat mahir memburu tikus. Kepalanya bisa berputar 180 derajat sehingga bisa melihat tikus di berbagai sudut. Saat ini populasi burung hantu hasil penangkaran petani yang ada di kandang mencapai 25 ekor. Indra Winardi, kontributor Demak, Jawa Tengah.